Ya dada. Yo, mfata. Sindamye ndababarira uyu mama. Utarakaka neza cyane. Ntabona, aha ntabona, icara aho. Amahoro dada, amahoro. Karibu. Pole sana. Pole. Eba. Ni pole. Ego kweli. Emu Karibu muga nari nguye muga. Pole sana kweli. Pole sana. Ya. Urabwira musaza njye. Karibu kweli. Ego kweli. Kaje nabonye kunyene biba kwe nahora mbonerega. Nabonye bica biba bintu mu maso biyenda. None mwaragiye ku bitaro baraba iyo ngwara ko ari za ngwara ziyadukiza zikaza. Uburyo nabwo bwari bugoye gashaho n'amaparcelle yose n'amatongo n'inzu ko babidandaje. Eh? Babidandaje byose. Byose barariye nukuri agensi banduka. Ikibazo. Nta ngorane we ntiwihebure uzovugukire hanyuma usubire kw'ishuri. We none uriga. Jewe nagiye kw'ishuri mugabo gace bihagarara bivanye n'ubu buzima. Nta ngorane nta kibazo ibyo ni ibintu bibi. Je ndi mukuru wanyu. Impapuro zose z'amatongo y'iwacu nije ndazifise. Amatungo yose y'iwacu nije ndazifise impapuro. Uko nukuri. Eh. Nukuri Imana yabikoze Rero hose muvyeyi, amasengesho wewe wakoze ndabona ko gituma wakoze ibintu bidashoboka. Musaza wanje na mwene wacu arabapfukamye mu nzu urabakorera ikibi wigira nk'uko umenga ntibizohava bihera sivyo? Haba utangura neza rero wotangura nabi ugahereza neza. Itariki 4 z'ukwezi kwa kane niho nzogaruka ngaha byose ndabizana. Mana ko turaryohewe. Kuri mwamukoze. Ni vyiza nkuko rero ndabibabwiye. Impapuro zose z'amatungo y'iwacu ngenda zifise mwe ntimugire ikibazo na kimwe. Itariki 4 z'ukwa kane niho nzogaruka ngaha nzanye n'umushingantahe kugira ngo ibintu vyacu tubisubizwe. Basha nukuri ngira ngo amasengesho ngize imisi ndimwo. Nukuri Imana yabinyishuye kweli. N'ukuntu twari tubaye. Ngorane. Twasigaye twaragowe ngani ingorane. Ubuzima ni bube. Mwe mwabonye akazi nako ndakora none. Kajya akazi kweli. Mugabo asha. Aha ni birebire ni birebire. Ndabona Oya, nta kibazo nacafuye. ndazi uwo munsi byose bizogenda neza. Reka twebwe tugende, reka twe tugende Hanyuma twe isigaye. turagiye. Tuzoza izo tariki mwumvise. Tuzoza izo tariki mwumvise. Bye. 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 Umuvyeyi wosigara. Bye. Bye. We Bye. Nukuri. Yego, ye nta kibazo shira. Sawa. Bye, muvyeyi. Ni hatari. Tuzogaruka uwo munsi nta kibazo. Sawa muzaba mukoze. Ewe nishinze ndahumiriza ndaraba ibyo kariko karagongota amwe rero ngo ngaho muri n'ibindi nanje nzoraba mwarimu bifise yemwe ndaremye. Turi navyo nyene Mana tuzoraba turi navyo. Namwe murahiri ya. Ko gahonyoye ngaha oba ndakereke karakagorwa nibyo by'ibyo nyene asha saha kahonyoye none haraha kandi haraha asha ngoma ndagakonesera nibyo by'ibyo nyene niho. We nikihe kibazo ufise na mama mudogo wawe? Oya mwana jwa twata wundi umwana afise atari wewe, nukuri ndasavye umbarire. Ntatubona. Ntatubona. None ko atawundi umuntu ufise uzobarira ibibazo vyawe. Ivyo biyago vy'umukobwa na se turobira bico bizovamo. None bigutwaye Ubwo n'urusaku. urusaku guye. Nta bindi muri. Ibandaniriza umwana. Ikintu tumbaza si ikindi. Uwo mama. ukuntu karafashe nabi. Ngize ndavuga inkoni, ngize ndagira ndamuravye gusa amakofi, ibitutsi ngo ndi n'urusaku, ibiki n'ibiki. Nkabona umenga niko murashwana, ariko ntabwo wigeze umbarira. Bona n'uno munsi sinzi impamvu yatumye adafungura indya wagize nti watetse. Aya ko ndiyibutsa ururirimbo, ngiye gucana nsanga ujya mwana wiwe yasutse kw'amazi. Ngarutse ngize ndavuga acaza kunkubita, aca kurya. Amakuru yanyu? Meza. Murakomeye? Sawa, nukuri je ndabona umenga fraîcheur zabafashe cyane n'ukuntu. Cyane. Sawa, je ndabona umugoroba uriko uragenda, amazi yazindutse ageze kure. Rero ari amajambo nashaka ko tuvugana makeyi. Urazi ko umugoroba ugorobeje, kandi urazi ko umugoroba ugorobezwa n'ibintu byinshi. Nanjye niyo mpamvu nakugorobereje, kandi urazi ko Abarundi babivuze neza ngo akuzuye kamurikwa, kandi ntawutera ibuye aho yateretse igisabo. Numva mfise umunezero ntange kwandiko ndaganira namwe nuko. Rero umutekero w'amajambo nari mfise, nari nje ndawuganisha kuri mwebwe. Ikibazo canje nari mfise cose ngiye kugitura mwebwe. Ubwa mbere bwo ndifuza ko mumbera nyina w'abana banje, ndifuza ko mumbera umufasha, ndifuza ko mumbera umwe mu badoshobora kumufasha ibikorwa byanje byose. Yego. Ha, ico kintu kimwe kiragoye, ico kintu kiragoye rwose. Ntabwo kigoye, ntabwo kigoye na gatoya. Wowe uri umuvyeyi, nta muvyeyi siko kurera abana ni ikintu gitoya. Uzorera abana banje, urere n'umwana wawe usanzwe ufise. Niyo mpamvu kigoreye hehe? Dufashanye twese kubaho. Ari wenyine w'ibintu byanje na kare inyoni yarika ku giti ibona ko ata ngwara ishobora kugira, kandi ikagwa ku giti ibona ko ata ngorane ziriko. Wowe wifuje ko ndakubera nyina w'ibibondo byawe, aribyo nyina w'ibibondo byanje, ni byiza maze biranezeye. Ya, biranezereye cyane n'ukuri, biranezereye rwose kuba unyemereye ko wombera nyina w'abana. Hama ibisigaye, hari ikintu nari nishatse kukumenyesha. Ejo ntituzohave duserebura turiko dupfa ibintu bitoyi. Jewe burya nsanzwe mfise umwana w'umukobwa yisumbuye, umwana w'umukobwa akuze. Rero nashatse ndabikumenyesha hakiri kare, ejo ntituzohave turwana tubipfuye, niyo bashika muhira ugasanga hari wowe kutigeze ubimbarira iki n'iki. Oh, wow. Ndamuzi, sibyo mukobwa muto muto muremure kumburya ni uwawe? Yo mukobwa ndamukunda rwose. Biranezereye kumva kumukunda, ariko nawe numva usigaye wambaye ngo uri n'umwana kuvamo ishi. Shira amazinda, bari kumwe n'uwanjye n'uwawe uzobareba. Wow, murakoze cyane. Ya, ni byiza cyane. Ndazi ko uzobarera, nanje nzobagerageza kubakurikirana kuko nta mwana n'ikinono. Yego pe. So, hama ibisigaye ni ukuri mwagize neza. Abarundi bo babivuze neza ngo aho utari burare wahava kare, kandi abasabe mumperekeze ntahe. Ni byiza. Ego, ni byiza ko mwajya gutembere. Twarenze twarenze, karibu mwanyu. Mwana wanjye, wihangane kwera. Hama ibisigaye, jewe ico kibazo nzogikurikirana, nzogikurikirana, nta ngorane n'imwe. Tugenda, urabona ko n'ubundi aca ngaha. Ugasanga umenga ni ikibazo n'ubundi. Yanse kurya ninga ntetse naje iziwe nazo ndohoranga izatetse ngo urandeka kuzirya. Ashi. Ikibazo pe. Iraguca. Amakuru yawe mugabo. Ah, imisi myinshi ntakubona wari. Yamwe karitsiye so wari uri mugabo. Je nihondi none bantu mbona. Ah. Jaho aho wibaza ngo ndiko ndakubona. Jewe ndakubona munsi ndakubona kuri ngaha kwisi pe. Kubera? Hari gituma. Kigi. Uramaze kumva amajambo mukaso ariko aragwiye, ahubwo je je navyo numva, sinzi ikintu mwamo ibi nakuvugira ko akwigira ko je navyo numva. Naje ndi umwana w'umuhungu ndajugumira. Kubona nayo ndenganye cyane byo bayi bayivuga ati iske uwo nigira bariko barutegura ibintu nk'ivyo. Be nande? Bari kumwe sinzi umva, sinzi n'umukobwa bari kumwe, sanga bariko barategura kukugirira nabi. Nukuri ahubwo nimba usenga, vraiment komeza gusenga, kubera imigambi bagufite si myiza. Naje kubwanje nana kubwanje naje ndi umuhungu kubwanje najugumiye, ndavuga ati eske bariko babitegurira ira umwenzi. Nico tuma rero ntangaye ndakubonye. Ira vipi, uri ngaha canke nkawa wangaha? Nico tuma je ntangaye cyane vraiment. Ahubwo nukuri nimba usenga Ibibazo kwera. Nibibazo. Ahubwo nimba usenga komeza gusenga, uje ku mavi usenge, kubera ingambi nimba ari mukasa gufitiye si myiza cyane nukuri. Ahubwo je cyo nobona ko ruje mpaye ndihuta ngino inepfo. Nimba ari byo mwapfuye n'ukuri kw'Imana, ivyo bintu numva bikomeye cyane. Ahubwo rero wozondondera, eh? Ntacyo dupfa nukuri, nabo nyene abagore batoya usanga bameze ukuntu usanga badakunda abana basanzeho. Aya nta ngorane, we jereka ngende kuri mpaye ndihuta, we uzondondera, utondondera nzokurondera kugira twicare tubivugane, ndakubwira ukuntu bimeze, si uko? Sawa, bibe byiza hapo. Karibu. Waruzi menshi. Ryo ego wangu nukuri. Izi mpuzu kuva zari ndazibereyeko. Oh. Reka reka. Bari nice na wari. Nice ari ngaha nukuri. Wari umukeneye? Ryo tugire ndamukwereke. Rero jane ngaho ujyaho yicaye, nanje ngiye kumaza zijya mpuzu mwa mdogo ntava sohoka ntarazimara. Genda. Sawa. Nice gute? Ni sawa, urinde ko ntabamenye? Ndi Janet. Yo Jane, ni wewe kweli? Nagwaye amaso nkamara ikiringo kingana gutaraza kundaba kweli, murankana n'ukuri. Nice nikwije sinankana, urazi ko ibintu bigoye. Nikwije ndagukunda cyane. Ndagukunda cyane n'ibitaje. Sindora bingorane ufise, sindagukunda wahumye, ni kuko muraje ndagukunda. Ibyo ni bisanzwe. Ati ndabizi imisi yose bitazokwama biruko, ndabizi ko bizokwama. Janet, je ibyo bintu by'inkundu utanguye kunzanamwo, jewe ndihangiwe n'amaso yanje, ngize imisi ngwaye. Ndagusaba imbabazi, je nta by'inkundu ubu nkiri, murabona ko nimerewe nabi, mbabarire. Mbe yasenga aho wamesuriye izo mpuzu nturaheze? Mama mdogo nega zirachafuye cyane. Chéri, kumuhinduka akanya ku kandi ugomba ndongera gutongoza kugira kabiri. Aha, ari we nyene urantanguye ngaha. Turantanguye, ahubwo uvuga ni ukuri. Gusa nyene urakoze. Nawe ntugomba ngume mbe. Ah, ni nibyo byiza rero. Hama ikindi sheri, ujya urabwa ingene mamudogo wawe je nabi ingene afata bene wanyu, ndaciye ndabitangarira sana, sinzi impamvu. Nanjye byarantangaje, hirya ndabibonye byarantangaje cyane. Byarantangaje kweri, kubera uko papa yari yamumbwiye, jewe umenga siko namubonye. Je bari bambwiye yuko ari umuntu atekereje, umuntu nyine akundana, niho papa yaca amwubakishiriza irya nzu, akamuha ahantu aba, bivanye n'urukundo yari asanzwe afise. Muga byarantangaje dusanze ameze kurya, byarantangaje, byarantangaje cyane, kuko ukuntu papa yari yamumbwiye sikwene namusanze. Ndabye umunsi tugiyeho ingene yatsitaye kuri musazanje, agakwa k'umuntu ako wamenga ari nka kurya k'umuntu atsitaye ku mavyi yanyagiwe. Byarambabaje cyane kweri. Hama ngo arabakunda, ngo arabukunda, ntawe ugukunda akakwankira abawe. Nanjye byarantangaje kabisa. Ari ikibazo. Mbega aya majwi y'ubu buhungu n'ubwo bukobwa numva ni bande? Mandogo ni Janet na Nice. Nge ngende kuburaba turihurira. Mamudogo, tuko turagira ibintu bisanzwe, si ibintu vya hatari birengeje. Urabona ko turi muri kumuntuze. Nice. Nta numva bamudogoye bamuvuga. Sani bwamubone. Kandi ndamwumvise. Omba ndamwereke. Yes! Nice. Niko bahora bamuvuga naye ndamubonye. Ko mameze uko? Meze gute? Ya. Meze gute? Kumbe umeze uko bahora bakuvuga se bwa. Janete mwananje, wanyagiriwe hehe ko mbona watose? Mama, byari ndi wambarira navyiboneye. Ndagiye gutembera abayasente. Mama mudogo wacu asanga twicanye na Nice. Acashika kamazi. Mwananje, sinari narakubwiye mama mudogo wa senta ntafyinata, urya ntafyinata. Nukuri naje ndavyiboneye. Mfise umutima mubi kurya, ndavyiboneye. Baby. Ya, urumva rero mu ijambo rimwe rero ico kintu ndacihweza. Hari ikintu bita kudekuraja umuntu. Urumva burya iyo utetse neza ndakubwira ati sheri watetse neza, baby watetse neza. Mugabo mu gihe umuntu azanye ibyo gufungura kandi uzi ko yarushe mu kurondera inkwi mu kugira ahantu hajuma ngo bitetse nabi, ngo birimwo umwotsi bikanuka, mbe burya urazi igihano c'umuntu asheshe inkwi. Rero vraiment mu masezerano nkikurongora twari twavuganye ntiyaraye. Ijambo nari nifise nicyo. Baby, Ya. urya mwana wawe n'ubutamuzi ni umwana agoye cyane. Nkiza muri uru rugo naramukunda cyane nkihashitse, muga kugeza ubu ibyo ariko aranyereka birarenze. Nta ndera afise, nta nyubaha, urusaka afise rurarenze, ubushyumba afise ni ngorane, ataha mu ijoro wowe ntabyubuze. Harya utaha hose umenye ko nyina aba yagiye mu ijoro. Jewe n'ukuri iby'uwo mwana wawe ntabyo mbona ndoshobora kwihanganira. Ya, ikibazo nico rero, ikibazo nyezina. Ni ico. Sawa. Umviriza rero baby, ikibazo nacumvise. Wowe urazi ko uri umuvyeyi. Rero mu gihe uri umuvyeyi, we niwe jisho ry'uru rugo. Uyu ni umwana aracakeneye guhanurwa, nta wundi muntu wo kumuhanura atari wewe. None muciye umwanka ukamwanka, wumva bizogarukira hehe? Rero menya neza, wewe ni wewe umuvyeyi ukwiye guhanura uyu mukobwa. Sawa. Hama rero umviriza rero, reka ngende, turaza kubisubira muri uyu mugaruka nze umutwaro n'icyo kuzanira rasiyo yanyu. Hama rero ni kuvuga yuko jewe kwanza hinge maze nidondora, jewe musanzwe banyita Mandela, nkaba ndi muramu wa Kengu Nice na Yasinta, kuri urya mugore wanje, urya ni mukuru wabo. Rero ndagomana ndakubaze, mwebwe murababanye na nabo bana ngaho Kengu Nice na Yasinta, twumva yuko baba bafashwe bunyama bunyamani, none wobaho mubize kwiki mu bisanzwe? Hama tukaba twumva yuko bafashwe bunyama bunyamaswa, kandi natwe twari twavuze yuko tuzogaruka tukaraba ingene bokomerezwa ibintu vyabo. Namwebwe ababanyi mubona ari ikigabasha? Ego, nuko sinzi ko hari amakuru na mato y'ubufise wompa kweri. Hama murakoze kuba mwiyumviye mukaza kutubaza ivyo bintu, biranezerwa mbere na mbere. Hama jewe urya muvyeyi je ntiduhuza, nabuze ukuntu ndomwita, sinzi ko ari umurozi, niko kuma je nabuze izina nomwita, je ntiduhuza nawe urya muvyeyi, kuko urya muvyeyi yaranyiramije ko ntadosaba kurengana ntadosaba guhonyereza ukuguru mwa rurya rugo rwabo. Ahubwo biranezeye cyane wala cyane kubona wewe uri muramu wabo, biranezereje. Nimba mufise igisusa c'inzu mwubona ko mubarazamwo, nukuri muraza mu batware, kuko urya nyina wabo arabafashe nabi, naje birayo bikantera ubwoba. Urya muvyeyi arakaze cyane, ahubwo bijya mwarorereye sega filime ni coming soon. Iyo murorera filime yose mwari kwicwa n'agahinda no kurira mukarira. Ndumva bigoye. Ahubwo sifise ukuntu nobivuga. Hama murakoze cyane, murakoze cyane ku makuru muduhaye. Hama tubonye n'akaryo ko kubatumira nka mwebwe ababanyi muzi ingene bari babayeho. Tubonye kubatumira kuri uwo munsi w'urwo rubanza wo kuza kubasubiza ivyabo. Murakoze, ahubwo navyo vyonezeye. Nuko hama reka twebwe twisoze tugende. Ubwo reka tubarenze imitwe y'inzuzi. Sawa. Hodi, karibu. Mahoro, mahoro, Mbega ga naho nicara mutama ntihari seru asanga amahoro n'ukuri. Mugabo rero aho mvuze ngo ni amahoro, ni amahoro atari amahoro. Aha narinje kumugabira kumubwira ngo agabe. Urumva rero ryari nabonye abantu baza mu data wanjye ashikira bananse bariko bakuru ba Yasinta. Ngo baraza ngo mugabo nagiye mbona nyagahungu nyagakobwa kazanana n'akagabo gafise ubwanwa bugerino baravuze baravuga bavuga ibikuraga nca sanga bazananye impapuro zerekana ko aha hantu hakiri aho iwabo. Narajobye naguye mu mazi urumva narahize icyo mvuga n'icyo ndeka. Aha rero nari nzi ko izo mpapuro zoba zaratakaye pu atanize ikibaho urumva naraguye mu mazi makuru. Byoroshe muvyeyi nukuri kirakugwa no gutsitara nimba izo mpapuro zarabonetse aho n'amahoro. Jewe yasintana umugenzi ngomba ce mba ngaha ngende yasinda kumuronde agende kwa mukuru we acengetera mu ryama rya meko ndazi impapuro tuzozironka bukebuke wumva amahoro muvyeyi. Yego aha tuzozironka kweli muzozironka neza mutama ndakumusigurira. Hari ikindi nacyo nari niyumviye ico kindi nacyo nari niyumviye neza umuntu yampaye umuti wo guhumisha urya muhungu ko n'ubundi nogenda akampa umuti wo kucisha ubwenge urya mukobwa agacika ikijuju izo mpapuro tukazironka. Ego sha kuko mpaye emwe nama ndamubona iminsi yose mu isoko kandi sha mwibarabara hose nama ndamubona ngomba nzogende ndamutora ivu ryahahonyoye. Ego sha ngomba ndabigerageza. Wagakobwa bushinga amatwi wagakwavu aho ugomba ujye utwara ku basenta ugende kwararaza mu gisagara. Ahubwo ni ingorane mbe urazi kurera abana utabyaye wewe ni urugamba ruhanitse hewe ni ikigwa gikomeye. Reka ngende burije nza gucura twa dutungwa naziritse hariya hepfo mu bugari. Ego muvyeyi nanje nyene ndabutwa nkora. Ego mutama ndakumubwira. Sawa. Bishasha acha bishasha kweli ntavyo mbona umenga ibintu biguma binzunguruka mu bwenge kweli. Aha duhe na Fabrice arambara yuko mama mdogo wawe na mama mdogo wanje bahe bapangana kuja kurondera umuti ngo banyice kandi iryo ba mdogo wawe na mama mdogo wanje ryari bamye barapanga asha barafunditse imigambi yuko bazoza kuguhenda ryo mama mdogo wanje ko ari umugenzi wawe waza guhende ngende kwa urya dada wawe umakazi ya mapuro kugira ngo uzizanye bazoce bazikwaka kandi arondere n'umuti amuhindura ikijuju ryo dada wawe. Aha rero ni kuba magabo niho mbonye acere kinzanye sikindi barya abantu baje iwanyu bavuga ko muvukana urabizeye harya usanga ari ubwenge bashaka kubiba amatungo yayo. Je nukuri byanteye ubwoba. Emukobwa barya abantu ntiwobizera kirya mpapuro wozitora ukazibikira mbaye uguhanura inshuti y'ukuri ibonekera mu magorwa. Ngo mufatana bikombe bafitiye imigambi nk'iyo asha bagomba aho kuziba aho ni ukuziba nta kindi yarantutse ngo aho nguca umwana kubimubwira ndihorera aha sindari no kuza kubikubwira nuko Fabrice nanje yambariye yuko bafitiye imigambi yambariye habyisha azobimbarira nzomurondera wowe nazoza muhira. Aha ndumva ncanganikiwe no mu bwenge. Reka mbere naye sisange yatashe yirirwa arantuka cyangwa mudogo wasanga mana bana sawa mugize neza. Mana hasigaye ari aha wewe n'ukuri. Mbega amarori wayashize ko ntayabona? Amarori dada niwe yayabitse yari mu nzu. Ubwiza rero mwana wanje ngomba ndakuyagira ikintu kimwe. Harya rero urya muramwanyi wawe ari we wamushika harya yarabahenze be n'urya dada wawe aduhenda yarabahenze. Yaduhenze gute? Harya rero ko yaraje avuga neza nuko afise imparatasi z'ibintu byanyu byose yarabahereza, harya aba yarazibasize kuko urabona ndakuyagira. Harya kubera ujya muramwanya atarazi ko zijya nkaratasi azifise, harya murashobora kuhibigwa. Basi rero ntihage na mushikara agende kwa mukuru we amusabe zijya mpapuro agirishe fotokopi, mubike fotokopi kuko nanka ko muzogira ingorane hirya y'ejo. Ni ukuri uko mwanziga siko biri, narahindutse. Ahubwo mumbabarire ku byo nuba narakoze byose, kuko mwanziga siko nkiri, narahindutse. Basi rero izo nkaratasi ntuzizane, ntazi neza nuko nahindutse. Muruca muzizana ndazibabikire, ntazibabikiye naho muzozibikira, kuko ngo n'iyi saha murazi ko abagabo barahindagurika. Imam do jesho havuga ndagitahura kandi nico, ariko sindabihamya ko yoziduha dada, ntabimpamya neza. Yozibaha mwebwe niho muzokwama muri ibicucu, je ndazi ko yozibaha. Je simbona ko yoziduha kweri, kuko ndiko ndamuraba ntazo yoduha kweri, ntazoduha kweri. Ariko nza kugerageza kuvugana na dada Sinta kugira ngo ndabe uko vyogenda. Nza kugerageza kuvugana nawe. Genda umuyagire kandi ubimwumvishe neza neza, umwereke cyane, umwerekeze neza, ndazi ko azumva. Janet, Sa? Vipi? Kwa ngora sana nchi na mahoro. Buke buke. Ah, minsi myinshi nakubona wahoraye. Nahora hanyene. Wari wandondora mbona. Wewe no mwishite sina nyingi kubona sinzi. Nenzo arasa. Oya je nahora hanyene. Fabi urazi je ko ndagukunda. Ndabizi pe. Nukuri Fabi nagomba undagusabe. Ushikirire. Nice. Nice. Umwe wana na mudogo wari. Mudogo warakaze muga ntuma ntangorane. Umvide nahakaze ndabizi inshuti y'ukuri ibonekera mu mago. Ndabizi pe. Ndaguma ndagutume n'ukuri. Umumbarire antumwanya tuyaga nuko je nice ndamukunda. Muga sindo kumwanya wo kuyaga nawe. Mugo urabizi ko ari muntu. Ego ndabizi ntaho byashitse bikagenda kurya. Nta na kimwe je ngomba umwanya gusa nuko ndagutume uze kumumbaririra. Ampe uwo mwanya wo kuyaga uze kuza kubimbarira n'umunsi. Je ntangora no kurinda mubwira. Je nawe ko ari impumyi umusanga mbere aje kwibarabara yicaye, ngiye nko kwishuri Rwanda akunda kwaci wabo nkamusanga yicaye afise na kagakoni. Je ntangora mbwa namubwira. Umviriza we gusura mubarira aguhe apana hagi wabo nk'ahandi hantu kogenda kuyagira kubera rujya mu mudogo warakaze cyane. Urumva guha umwanya aho muzoyagira. Abere naho tuzoyaga. Haji wabore ni nabi. Guma mudogo warakaze cyane arameze nabi cyane. Mudogo we kumenga aratikiriye. Reka mukuru gaya mudogo we ni susa gute. We gusa unyigorere ambarira uwo mwanya tuzoyagira. Je ntabwo na vraiment ndamubwira vraiment. Mukuri umubarire. Uraboneka mengo uramukunda cyane. Mukuri je ndamukunda. Naho byashitse akaba yagwaye yarya amaso je nta na kimwe nta kibazo kimwe gusa cyambariye ko tuzohuza nta kibazo. Je ntangora no kubiguma na je ndamubwira vraiment. Ahubwo reka nca cyayo ndabe ko ndamubona muhira amaca namubwira. We nyishu haba Ku mugoroba canke ejo nzokubwira ukuntu yanyishyura. Ahubwo uzoba ukoze. Sawa, nta ngorane. Arapo. Icyo nokubwira coco, ubandanye n'ibikuraba ibitakuraba, urabe hasi. Ahubwo genda wirimire kubwo buguru bwawe ubuhambe, ureka gushingwa n'ibyo uteguye wewe, kuko ntibikuraba, ntibikuraje ishinga na gato, nta rasiyo biguha, kuko wewe sinzi ko ujejwe kwinjira mu buzima bw'iwanje. Nahise nyarusa wegura iki kigazi tugende, urekane n'ako Eh, dada. gakecuru kanyagutemba kagatemba Dada. mwizingure. Ikigazi kiri. Mwaba bana nzokwama ndabavugira, umenye isi iraga yagutse kandi isi irazunguruka. Ntunkanga kuko ntundisha, ntaha iwanje nkarya iwanje. Nyarutsa gusa nawe.